It is a danger. Hallelujah. When God decides to lift a man, even lions cannot offer anything. Uma ngabe uNkulunkulu sakuphakamisa. Ema lions lobeke emabhubezi abamaphilo koDavid. Bafike banalethi kwawo. Learn because they were endorsed with divine. There was divine endorsement in them. Ema bhubezi lesathi ukuthi ayamuntu athi baba yini maphilo aqhamela kuwo. Sine lokusho bona namanga akho siqhamela kuphi? Kuwo. Kube wena usho ukuthi hayi uthi nje bosho abathwala bathathe mana mgozi sicabele thina ngiyakhuluma kuba nikhuluma ngizafuna okunye futhi kuyinto lokho ungozi bama sibe ingozi. Hallelujah. Even fire became a swimming pool for abantu bafana bemahebelo lebafaka umlilo uma ngabe divine authority akunandzaba ukuthi bafaka emlilweni. But because God made divine hand of God upon them, bengathi bona basekhathi mandi umuntu nakahamba emlilweni futhi ngabiyasha but bona bebanajani bebehlaba enyuka. Hallelujah. Lo ngathi umfaka kukona umlilo ngilanga uhamba khona mina uthi ushinto ngokuthi kwendeke lokho bengihamba mina umbona wechubeka. Hallelujah. Uyathi uNkulunkulu asekakubusisa. Even the sword kwayishuka kuwe. Mawukhumbula kahle abantu abayisrael abahamba bafike emara bathi bafuna imali bakhanza ayababa. Ukhuluma noMoses uNkulunkulu uthi thatha nasigodlala isijikela phekhathi. Thina lethi babako kulo muntu lobusekile dikathi yini ebantwini amnanzi. Can you stop somebody with divine intervention uNkulunkulu? Hallelujah. You know, ematuba athi ngoba ikhetha lekhamba alethela Elijah ukudla. Abe divine authority. Hallelujah. Have that divine authority in you. So that anything that is about ukuhlasela ikhanze ukuthi lemgcole ne-endorsement yaNkulunkulu diposition kahle. Hallelujah. Ngose msayisibusisa. You know, angathi lokho uyabona lokwethiyo lembi usuke nje esibakhona i-hatred inana mkhubeko ukuthi ikwenta ube mdzala kade usemusha. Ngilingisela siso South Africa lokuthola 25 eminyaka kodwa wathi na 97 wathi nabo 85 naba ku social media ngambonile lo sisi kuthiwa wathanda le ngagawani una 25 but now ngakumbuke ngogogo na 95 uyabona unebona ubona nabuswenzi sikuyaguga uhabe ungathi you become old before your time. I ushiswa yini yakulona khathi bona. Hallelujah. Emathi Nkosi bengasendela umusa namuhla. Ungathi bengasendela umusa namuhla. Hallelujah. Mathi Nkosi bengasendela umusa namuhla. Ufuna kukhona ukugcinakala amagama lathi Jacob, Proverbs, Taka 14 verse 30. Taka 14 verse 30. Oyo ngile. Taka 14 verse 30. Ingombo lenekuthula iletha impilo emtimbeni. Ngoba ubona ufanana nekubola kwemathafa. Now this party, a sound heart is life. Ngoba singesishakhe basifaka bese sikhuluma ngegcondo kanti lapha sikhuluma ngehlitiyo nobeke lokuthi inhlitiyo yakho nobeke nansi igcondo la ukhulumela ukuthi uqabangana noba ufiselana umuntu. Lokho uma ngabe unenhlitiyo lehle nobeke igcondo lehle ngemuntu
kuba kuletha kuphila emtimbeni wakho. Kanti uma ngabe unemona kuba ubuhlungu lemathanjeni onke lamalanga. Ngilo esikusho ukuthi udivuka ubathe uyambuka Siphokazi utawufa akafi Siphokazi uyasuka phasi e university ubathe utawufa ugula wena. Ufa wena. Hallelujah. You know bazalwane ngicela khona lamagama sekugcina ukuthi bantu abaningi bazalwane men of us here they delay their testimonies. Siyabambelela ngokuthi sibe testimonies. Noma ngisele nebufakazi nempilo yethu. Leni they are busy fighting other people. Bana lesivuno salabanye bayele ukuthi bona banaka inhlanyelo yabo. Hallelujah. Bana abantu ngabe kade bayithula basithula sibusiso. Bazana ngenteka ukuthi uyakholwa but ube ufile ngokubonakala lomasiko. Akube kusena bazana hallelujah. Because khona okubekisala. Uyenteka ukuthi ngicela nakubekisala komcebisi. Ngokuthi uthi anti kodwa lesuthu lelo futhi beyamba ngathi yindlela. Ucabanga nje lokho nje ukuthi hayi. Usozindlaka kwethu sithi kosena. Kumele umsebenzi nomkhizo waphulanga. Ubambelele testimony yakho ngoba ngeke asuke emcebisi lapha. Musu ufisa ukubongela umcebisi ukuthi uyasebenza lapha la sebenza khona. Ugcokela nje nesokubegcoka. Naka leya ngakuhlela ngenta kanjani ukuze kube njengabani amcebisi. Hallelujah. Awu esikhathini kubenathi manje ngathi disachalisa ababutishela. Cha akusiyotishela utawena ufuna wena. Yini ngoba affordable kwenya. Hallelujah. Ngosi nomsayisibusisa. Naka lokuthi wena udelay testimony yakho. You know what was that ngokuthi uNkulunkulu akafuna isicompete ngeba God never asked us to compete with other people. Akasitshela lokho uNkulunkulu. Uyabona inyanga abazalwane nelanga kuyakhanyisa ngathi komthuko. Kodwa lokucompete lokho. Kodwa lokucompete lokho. Inyanga nayo idisplay yakhanya kwayo kuphi nesikhathi sayo nini ebusuku. Lilanga likhombise kusinalo liyakwathi ikhanyisa kuphi emini. Hallelujah. Simply do what you do at your own time. Ilanga lokwenziwa ngone isikhathi sakho. Hallelujah. Uma ngabe isihlobo sakho noma umakhelwane wakho asucceed, mbongele. Musa usho isikhathi ngosiphela nje kuyasebenza. Ngikwenza thele fridge. Hallelujah. But this is the thing bazalwane ngicela nje ukuthi ngicele ngayo ukuthi wena yakho umuntu ngeke ukuside. Ngeke kuzwile isibusiso saNkulunkulu. Cela abantu lasekhaya namuhla emini yantambama. Hallelujah. You know, ngokuthi wena usengakatholi into yakho. Akusho lokho ukuthi disqualification ukuthi awuthanda uNkulunkulu. Ukuthi uyafuna ukubekethela umele isikhathi sakho. Bantu lasekhaya mature believer noma ke umuntu lokholwa abe neqotha ngumuntu lotawubongela lomunye athi ukuthi elevation yalo ayimehlisi yena siyayikayibaza ngicela ukuthi ngiyayiva bosi umuntu lokholiwe ngokuthi bangabe amandla azambongela amandla akuthi uyahlabela akukwehlisi wena lezinga lakho. Hallelujah. Akwehlisi lezinga lakho. Hallelujah. Ngiloko lekufuna ukuthi namhla siku-understand. You know, God went into mangalisabo empilweni. At one time, nalakwenda ku-David, wakwenda nakuSolomon. Hallelujah. Ublessa nesikhathi sakhe uNkulunkulu kubantu bakhe. Hallelujah. He lifted David kanye waphinda wamlifta naSolomon. Lo Nkulunkulu lo wasitha Peter. Wakhona phinde lo Nkulunkulu loyo asithe naPaul. Musa wena bese uhawukela Peter. Qhubeka ngalo lwakho lohambo.
uNkulunkulu atokubusisa. Hallelujah. Ungathi sakubona bengakhulu abazalwane sathi ukuthi sikulomtimba abazalwane. You cannot afford to hate other people because of Bible that way. And the first understand abazalwane ukuthi i divine authority yomuntu noma ngesandla saNkulunkulu ethi kwemuntu ngeke sisuswe nguwe. Ungajaji futhi kune kwakho noma side lakho utawushayela ngesikhathi sakho. Hallelujah. Leti kingalobhekene nato, they are not there to kill you. Make those problems your pillow. Then the people lite ukudlale ukudlale makucaleni wathi ngendlala ini indumiso phezwane kwanamanyeva. Wena lesikhathi into ngathi tichekile dumisa simangathi phakamela enkamaleni lingasedulo lingisa umfana dayela lobekasina njalo kathathu ngelanga anyuke ledulo abe subheke eJerusalem abuke eJerusalem athandaza abheke eJerusalem nawe face to God in those two moments ngeke usite kwenye umuntu. Hallelujah. Inkosi ngisayibusise cela nje kusholo kona mhlawumbe ngaphathele ukuthi angeke ushintshe idestiny yomuntu kufuna kushintshe wena wamukele uNkulunkulu. Namhla bathi bese abantu abantu namhla satothandaza balawa ngathi nje namhla Nkosi I need you ukuthi umkhweshise nakule ngihlala nguva bese kuyangathi kwenemono langikhathi nangibona umuntu ophumelela kuze ngingatodileka ukuthi ngithole isibusiso sami kuze ngingatobonakala nginatha poison ngifisa ukuthi kufele omunye umuntu kanti ngimile nginatha poison. Hallelujah. If you look at ingqondo sound heart brings life to the body. Kodwa na umona ubonisa indlela amathambo akho. Hallelujah. Inkosi sesibusise. Hallelujah. Sasukuma sithandaza. Sasukuma sithandaza sibonga inkosi. Ngicela incela uNkulunkulu mami athi sibonge inkosi. Inkosi sesibusise.